Servus und willkommen zu einer neuen Runde Planet Coaster. Ich hab letztes Mal noch kurz reingeschaut in den Park und jetzt halt fangen wir mal an. Das ist der Park vom Holzbein Pete, der wo das alles zugrunde gewirtschaftet hat, und jetzt tät ich mal sagen, machen wir das einmal besser. Wo kann man da was hinbauen? Wie groß ist denn das überhaupt? Ja, nicht schlecht. Da schaut's. Da her hinten, oh, da ist ein Haufen Platz. Da ist ein Haufen Platz. Für was steht denn das Zeug da? Nein, das kommt weg. Weg. Da hinten ist so ein schöner Platz. Da machen wir die Baum weg. Das Geld, das ist so wichtig jetzt grad. Haben wir das weg und das weg. Dann, wie viel Geld haben wir? Fast 7000. Nicht schlecht. Dann Fahrgeschäft. Bauen wir gleich mal was. Da tu ich jetzt nicht lang umeinander. Das passt. Oh, das ist schön klar. Das kommt woanders hin. Da ist eine größere Fläche. Da ist schön. Das gefällt mir da doch gut. Da haben wir's ein bissel. Nehmen wir's da her. Zack. Eingang platzieren. Ausgang platzieren. Noch schnell einen Weg bauen, dass die Leit reinkommen. Das ist doch mal eine Warteschlang. Wenn dort Leute nicht reinkommen, eröffnen wir gleich mal, das ist mir jetzt wurscht. Weil wenn man eröffnet, dann kommen die Leute immer gleich. Machen wir 59. Weg haben wir den ganz normalen Standardweg. Der ist da herum. Den bauen wir einfach grad runter. Und wenn da jetzt dann eh schon gleich Leute kommen, bauen wir daneben noch gleich was zum Essen hin. Das mögen sie meistens eh immer. Was gibt's denn da am Burgerladen? Das ist ja ein Pirat. Der Piraten, Holzbein Pete, Pirat, dann bauen wir. Angepasst. Ja, da gibt's bloß Essen. Ein Burgerladen. Der ist, ja, ein bissel groß. Ah, so groß ist der gar nicht. Ist ganz in Ordnung. Bin gespannt, ob dort Leute überhaupt kommen. Ob sie so viel Hunger haben. Dann, was zum Trinken, das stellen wir gleich daneben hin. Gegenüber, ich weiß nicht, gegenüber oder da so her. Mal schauen, was da hinpasst. Trinken, das ist immer recht klar. Ah, da passt's nicht hin. Da passt's sogar hin. Ernsthaft? Stellen wir schon schön unter die Baum rein. Das ist doch gut. Leute, da kommen sie schon marschiert. Da kommen sie schon alle. Möchten alle mit meiner geilen, neuer, wie heißt's denn? Mit meinem neuen geilen Kickflip fahren. Eh klar, wer möchte es nicht? Oh! Victory. Oh, das war geil. Was ist das für Piraten? Oh, das muss gebaut werden. Warum war das rot? Was soll das heißen? Kenn mich da nicht so aus. Aber das möchte ich bauen. Das bin ich früher so gern gefahren. Einen ganzen Tag. Das drehen wir, weil da. Nein, das ist hinten der Ausgang, oder ist das der Eingang? Nein, das ist der Eingang. Dann drehen wir's so rüber. Ich liebe dieses Teil. Piratenschaukel, wie heißt das da? Möchte jetzt gar nicht so genau wissen. Wie heißt's denn? Victory hab ich. Wieso heißt das Victory? Dieser Schiffsschaukel. Naja. Egal. Die brauchen schönere Namen. Wo ist denn da der Heini worden? Wo kassiert? Da steht er, der steht da herum. Dann bauen wir direkt da gleich einen Eingang hin, dann geht's schneller. Dann müssen sie nicht komplett außen rumlaufen. Ausgang machen wir dann an der Seite. On the side. Den Weg da reißen wir ab, den Naturweg, den braucht keiner. Oh, da kann man anstickeln. Und angestickelt. Ein bissel öffnen wir's einfach mal. Aber das Gestalterische, an dem muss ich noch ein bissel arbeiten. Ich gestalte jetzt einmal schnell die und dann noch die andere. Die machen wir auf 5 Euro. Mir war's wert, ich darf mitfahren. Und ich hab schon gleich kein Geld mehr, auf das hab ich jetzt überhaupt nicht geschaut. Warum verliere ich so viel Geld? Schauen wir mal, wegen was denn? Wurde noch nicht getestet. Incomplete Coaster, das war aber jetzt nicht das, oder? Das ist offered. Ja. Kimmen, da her hinten san schon Leit. Was is denn das für ein Gerät? Is das? Hä? Incomplete Coaster, da kemmer ja hiegeh, oder? Wenn ma einfach bloß aufidruckt. Das, was is denn das für ein? Ach, da. Ja, dann. Hey, warum kann ich da net draufklicken? Drehen. Drehen. Jetzt kann ich. Normalerweise. Ja, es geht. Testen. Ja, da hab ich gleich noch ein Fahrgeschäft. Das is ja geil. Mache ma gleich mal schneller. Da krieg ich keins rei. Oder bissel. Na, noch net. Was? Was is denn das? Ja, das is ja klar, dass das nix wird. Gott, das kann ma allesamt abreißen. Das kost bloß alles Geld. Wer baut denn so einen Schmarrn? Ach, ich glaub, ich mach so viel Verlust wegen dem Darlehen, was ich zurzeit hab. Ich glaub, irgendwas is ja, dass ich ein Darlehen abzahlen muss. Moment, schau mal, Parkverwaltung. Aber da kommen schon schön Leit her. Marketing. Oder net irgendwas mit, nein, Finanzen is ja. Darlehen. Ja, ich muss ja 10.000 abzahlen. Weil der Pete gemeint hat, er muss da jetzt halt einen Haufen Geld aufnehmen. Aber das da läuft doch, das läuft doch net schlecht. Mach ich da Gewinn? No sieht ma nix. Ah, da gängen auch ein Haufen Leit hin. Eigentlich müsst das schon passen. Und da stehen auch viel an. Das is einfach irgendein Gebäude, das wo da umeinander steht. Ich glaub, ich mach durch die ganzen Geschäfte so viel Verlust, kann das sein? Bitte, möcht doch keiner rei. Da mach ich 400 Dollar Verlust. Schau mal. Schließen. Na, da fang ich ma jetzt gar net erst an bei sowas. Schließen. Die schließen ma auch. Dann is klar, dass ich Verlust mach. Was san die noch Geschäfte? Oh, da war auch so richtig schön viel Platz. Da kann ma so richtig schön Achterbahn hersetzen. Oh, geil. Da kommt auf jeden Fall noch Achterbahn her. Und da kann ich net weiterbauen, weil ich auch grad kein Geld net hab. Ja. Riesenteil. Mach ich doch das da irgendwie. Aber das hab ich ja geschlossen. Eigentlich darf er da. Also geschlossen. Was soll ich meistens sonst machen? Das Dumm is ja hie. Also net hie, aber is ja nix gebaut. Wurde noch nicht getestet. Ja, ich hab's getestet. Das Drum, das kannst vergessen. Das kannst verkaufen, wie es is. 15 Dollar. Ja, jetzt bin ich im Minus. Jetzt kann ich bald meine Raten nimmer zahlen. Aber da stehen so viel Leit, dann kann ich da bestimmt ein bissel am Preis in die Höh donnern. Fünf, da machen ma acht. Mindestens. Das geht schon, das geht schon, sonst gibt's ja nix. Und ich mach wieder 400 Verlust durch. Weiß ich nicht. Das sieht zu voll aus. Dann schieben ma den Weg halt noch ein bissel länger, oder? Was meint ihr? Den Weg noch ein bissel länger. Da, dann hauen ma halt den Preis in die Höh. Aber das kann's net sein. Doch, jetzt mach ich Gewinn. Wie geht jetzt das? Hat das zuerst das andere abgezahlt? Also die Kosten? Keine Ahnung. Da müsst ich aber auch schön Gewinn machen. Auch net. Vielleicht nur ein bissel am Preis hoch. Machen ma 10, 10, 10. Passt gut. So lange warte ich nicht. Die meisten mögen damit fahren. Hab ein bissel Geld, ich hab kein bissel Geld, dass ich was gestalten kann. Im Park liegt sehr viel Müll herum. Dann Geld für Mülltonnen hab ich auch net. Dann hauen ma da nur am Preis weiter auf, wenn's es net juckt. Aber das is schwer zum Anfangen. Die anderen, die waren schon leichter, da hast gleich einen Haufen bauen können, aber da war ja gleich mein ganzes Geld weg. Vielleicht hab ich's einfach zu schnell gebaut, alles. Kann schon sein. Aber fahren ma da jetzt einmal mit. Da mach ich wenigstens jetzt Gewinn. Da mach ich jetzt wenigstens Gewinn, okay. Und auf jeden Fall fahren ma jetzt dann in der nächsten Runde mit der Schiffsschaukel mit, da mag ich jetzt mitfahren, da juckt's mir jetzt schon die ganze Zeit in die Finger. Wen wählen ma da aus? Hallo, die möcht ich. Kann ich net nehmen. Die konn ich nemme. Gedanken. Gut, dass sie für en Toilettenblock koa Geld verlangen? Natürlich nit. Was? Koa Geld? Na, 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 na. Do hau ich gleich en Preis auf, des passt scho. Und jetzt gehn mer auf Kamera, Gästekamera und Ego-Perspektive. Oh, die schaut scho geil aus. Also, ich dät mitfahren. Wie gesagt, do war ich sofort dabei. Es sin doch grad so viel Leit do gestanden, warum steigen die jetzt nit ei? Do fahrt ja gar koaner mit. Au, jetzt. Oh, des geht ja langsam vor do. Oh, der vorn, der geht jetzt scho ab. Schaut euch den vor mir an. Gstreiften Hemd. Der geht ja voll ab. Der is ja hoaß wie nochmal was. Dem Bua daneben, dem is scheißegal alles. Der schaut nach links und rechts, als dät sich nix feien. Na ja. Ja, hör's Plärren auf. Warum fahren do so wenig Leit mit? Ja, okay, es geht, aber des kann ma ja noch ändern. Do gehn ma auf Einstellungen und machen ma nit ein halb besetzt, sondern machen ma drei Viertel besetzt. Also des sollt jetzt eigentlich scho sei, weil sonst kann ich ja do koa Gewinn nit machen. Und do machen ma a drei Viertel besetzt. Aber a Mülltonn wollten se haben. Mülltonn wollten se haben. Ich hab grad a bisserl Geld. A paar Mülltonnen kann ich hiesetzen. Fassmülltonne. Und koa Geld mehr. Jetzt komm, ich brauch Geld. Auf jeden Fall a paar Mülltonnen hiepflanzt. Vielleicht stellen ma noch jemanden ei. Ach, ich hab ja koa, ach, die Mülltonnen quillen über. Dann brauchen ma natürlich noch, wenn ich Geld hab, was ich nit hab, oder kann ich die so einstellen? Mal schauen. Personal einstellen. Den brauchen ma, en Hausmeister. Ich mach aber jetzt Profit auf jeden Fall. Des is schon mal nit schlecht. Stellen ma oan ei und kann ma schon fortbilden. Geht grad nit. Und stellen ma noch oan ei. Oaner schafft alloa den ganzen Park nit. Stellen ma noch en zwoaten ei. Und schauen ma, dass ma die regelmäßig fortbilden. Also, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst en Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt's noch en schönen Abend. Haut's rei. Servus.